Diyos maray na aga po, maluhod po kita para sa orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo emperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo dibi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan at sinautom an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaingi naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumuutan asin mga pagrugari sa biligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, birthday blessing for John Russell Pineda, dulot ni Minda Pineda and family. For 70th year gift of life of Miguel Odiver Jr., dulot ni Eve Pago Odiver. Pasasalamat for Doktora Lourdes Esteves, dulot ni Mr. Lito Tuangke. Pasasalamat man, dulot ni Olive Ramirez. For the gift of life of Genevieve, dulot kan Bubiar family. Pasasalamat ni Attorney Donna Grace Jimenez and family, dulot ni Attorney Donna Grace Jimenez. Pasasalamat, blessed at 64 ni Beth Yao, dulot ni Beth Yao. Pasasalamat para sa for birthday greetings to Andrea, dulot ni Beth Yao. Mga espesyal na kahagada, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for the guidance of the Holy Spirit, dulot ni Mr. and Mrs. Mardy Medalla and family, espesyal na kahagadan ni Josel Asaituna and family, ni Rosa Tangli, asin ni Jefferson Ryan Lee, espesyal man na kahagadan for healing of Genevieve, dulot kan Bobiar family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Danilo, kan Sanyosa family, Valeriana, dulot ni Joyce A. Sarsa and family, Victoria, dulot kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78. Sa kalag ni Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Sa kalag ni Eleanor, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Elena, dulot ni Marites Astillero. Sa kalag ni Manuel Ed Jesusa, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Vicente Adelaida, dulot ni Lilian Ramirez and family. Sa kalag ni Cassandra Dustin Luke, dulot kan Quintana family. Sa kalag ni Azucena
dulot kan Rokuyan family, sa kalag ni Fernando Sr. and Annie, dulot ni Mr. and Mrs. Mando Jimenez and family, sa kalag ni Delia, dulot kan Belen family. Sige, raray Diyos maray naga. Matirindog na po ang gabos. Asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Ngunya na aldaw, igwa kitang duwang selebrasyon. Enot an solemnidad kan mahal na puso ni Jesus. Hasinan ka fiestahan kan ina nindanay na pagtabang. Punan ta an Santa Misa sa paghagad kan pagkaherak kan Dios sa tabang kan puso ni Maria. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kaguranan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kaguranan mahera ka.
Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos ay nasa, asin sa dagat at kanluran, sa mga taong malahayan mo. Inomaumikan, inokyawikan, sinasumarinig ka, pinapamuraway mimiba, pinapasalamat ang liga. Uli ka, nakulang mo, kamurawayan, kamulangan ng Diyos, kamulang na aking Jesu Kristo. Kamulang na Diyos, Kordero ng Diyos, aking kanaman. Ikaw na nagpaparap ng mga kasalanan, ginamon, kayawakin kami. Ikaw na nagpaparap ng mga kasalanan, ginamon, bagoan sa mong pagkilero. Ikaw na natutukaw sa mong pagmamahal, kayawakin kami. May kasalanan, may kasalanan, ikasalanan mo, Jesu Kristo na iba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng kasalan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan na kaming nag-uugma sa puso kan namumutan mong aki, asin nagrurumdum kan mga piniling biyaya kan sa iyang pagkamuot para sa mo. Magkanigong mag-ako kan nagsusupay na grasya, gikan dyan sa langit nun na burabod nin mga balaog. Huli ki Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, hinanjugon po niya ato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Ezekiel. Huli tasiring ang sinabi kang kanggurang ng Diyos. Uya ako, mamangnohon ko ang sakong kawan, asin ririparohon, siring kan pagbangno kan pastor kan sa iyang kawan. Sa aldaw na siya nasa tao kan sa iyang mga wararak na karnero. Siring kayan, ririparohon ko ang sakong mga karnero. Aagawon ko sinda sa gabos na lugar na nagkawararakan ninda, kan aldaw na madagom asin malumlum. Papaluwason ko sinda hali sa mga banwaan, titipunon ko hali sa mga daga. Dadaron ko sa saindang uma, pasasabsabon ko sa mga bukid nin Israel, sa mga sapa, asin sa gabos na eerokan sa daga. Sa marahay na sabsaban, papasabsabon ko sinda. Duman sa mga harlangkaw na bukid nin Israel, ang sa indang sabsaban. Duman sinda maglolo ko sa maduot na batag, sa matabang sabsaban. Magsasabsab sinda sa mga bukid nin Israel. Ako ang magpapasabsab kan sa kong kawan, asin ako ang magpapaluko sa inda. Olay kan kagurangnan Diyos. Anawara hahanapon ko, ang pinalayas papaulion ko, analapuan bibendahan ko,
an may helang papakusugon ko. Asin an mataba sa kamakusog, babantayan ko. Papasabsabon ko sinda sa katanosan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sa ko. Ang kagurangnan sa kong pastor, dainan anuman na magkukulang sa sako. An kagurangnan sa kong pastor, di ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaloko ako niya. Pasiring sa matiwasay na katubigan, dinadaraan sa kong kalag, pinapaginhawa. Ang kagurangnan sa kong pastor, dainan anuman na magkukulang sa sako. Inaantabayanan niya ako sa mga gira nin kasuriputan. Alang-alang sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababan kan anino nin kagadanan. Day ako matatakot sa maraot. Huli ta ika, kaiba. An sa imong badas asin sugkod, yaon rinarang ako. Ang kagurangnan sa kong pastor, dainan anuman na magkukulang sa sako. Inanda mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Linalahidan mo nin olor ang sakong payo, ang sakong kupa nagsusupay. Ang kagurangnan sa kong pastor, dainan anuman na magkukulang sa sako. Karahayan sa naasin, karahayan buot, ang naglalamag sako. Gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-ierok ako sa harong kan kagurangnan, sa kalaawiganin mga aldaw. Ang kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sa sako. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang paglaom, dai nagbibigo. Ulit na ibinububo ang pagkamot kan Diyos na sa satong mga puso, huli kan Espiritu Santo, itinao sa tuya. Ta si Kristo, mandang kita maluya pa sa itinalaan na panahon nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwanin, nagpakagadan para sa sarong suripot. Ta para sa marahay, pwedeng magkaigwanin mga ngahas magadan. Alagad, ipinamidbid kan Diyos ang sa iyang gayong pagkamuot sa to. Kay tupang para kasala kita. Nagadana si Kristo para sa to. Ngunyan pa daw na pinawaran kitang sala kan sa iyang dugo. Urog nang ililigtas kita sa kaanggotan huli sa iya. Takon kaitong kaiwal kita. Ipinakiulian kita sa Diyos. Huli kan kagadanan kan sa iyang aki. Ngunyan pa daw na naipakiulian na urog pang makakaligtas kita. Huli kan sa iyang buhay. Bako sa naiyan, kundi nag-uurgulyo pa kita sa Diyos, huli kan kagurangnan tang si Hesu Kristo, kun sa inakamtantangon yan, ang pagkaniulian. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamong ako sa mga tatanamon mo. Hallelujah, hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, susugki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaya nagsabi si Jesus sa inda kaining parabola. Sisay sa Indo na igwanin sang gatos na karnero saka nawara ang saro. Anda iminabaya sa 70 sa disyerto. Asin minalakaw sa paghanap kan nawara sagkod na makua. Asin pagkakua, isinusukngay niya an sa iyang abaga sa kaugmahan. Asin pag-abot sa harong,
Inalok an sa iyang mga katuod sa mga kanatad sa pagsabi sa inda, makipag-ugma kamo sako, huli tanako ako an nawara na karnero. Nagsasabi ako sa indo, siring magkakaigwanin urog kadakulang kaugmahan sa langit, huli sa sarong parakasala na nagbabakli. Kisa siyam na pulo siyam na mayong sala na daing nagkakaipo na magbakli. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, O Kristo. Kisay minadalagan ang mga Katolikong Pilipino pag nawawaran nin paglaom sa buhay. Sa in kita minabirik, pagkaipuhan tanin, kaumayan, karangahan, kalinawan. Sisay ang satuyang sinasabihan kan mga kagabatan kan satuyang puso. Aram ko sa kadaklan sa satuya digdi, day kita nagduduwa-duwa sa simbag. Ang simbag, ki Jesus, asin ki Maria. Mayo kitang ibang dinadalaganan, kundi sinda. Minadalagan kita sa urog kabanal na puso ni Jesus, minadalagan kita sa ina nindanay na pagtabang. Ang duwang imahen na ini, iyo ang duwa sa mga pinakanamumutan na debosyon kan mga Katoliko. These are the two well-loved devotions of the most Sacred Heart of Jesus and our Mother of Perpetual Help. Kada first Friday kan bulan, pinapagirumduman kita kan pagkamuot ni Jesus na nagkakalayo para sa satuya, nagluluwas, andam na mag-ako sa tuya, urog na pag kita nagbabakli, siring kan marhay na pastor, andam siya na ngayon kita sa iyang abaga. Asin kada Miyerkules man, minapahingalo kita ki Santa Maria, na danay na nagtatabang sa satong pangangaipo. Kung minsan nga ni, daog pa ang Domingo kan Miyerkules, ta sabi ninda mas dakul daan para simba pag Miyerkules, ta namumuot kita ki Santa Maria, a people in love with Mary. Asin magayon, nangunya na taon, this Jubilee of Hope, providentially, nagkasabayan ang duwang piyestang ini. Every Friday after Corpus Christi, that was last Sunday, every Friday after Corpus Christi is always Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. And that is today. Asin pagpetsa 27 kan bulan na Hunyo, iyo man po ang kapistahan kan Perpetual Help. And so today, this day, this year, nagkasabayan sinda. Bakusa na po ining coincidence, bakusa na ining tradisyon na tinatawan tanin onra o mga nobena na sa tuyang pinapangadji, kundi mahalagaan duwang ini bilang kayamanan kan simbahan dahil pinagkukuanan ta ini nin kusog. This is where we gather our strength for our day-to-day living. Dahil aram tang da ikita sasayumahan kan kagurangnan, pati kan sa iyang mahal na ina. Duman sa krus, mantang nakapako si Jesus, yaon man sa pamitisan niya an sa iyang ina, danay sindang magkaibahan, da inasusuhay, magayon ang imahen tadigdi sa likod. Si Maria asin si Jesus, magkaibahan. Asin si Maria, kapot an kopa, ang kalis, simbolo na nakikihiras siya sa pagtios. Mary is one in the suffering of her son. Sinasalud ang dugo na nagbubulos hali sa tagiliran kan sa iyang aki. Sa katunayan, may kakambal ang solemnity of the Sacred Heart. It is the memorial of the Immaculate Heart of Mary, and that is tomorrow's celebration. Dahil ang namumuot ki Maria, pirming dinadara ni Maria sa aki niyang si Jesus. Asinan namumuot ki Jesus, pirmi nang nagtataong galang sa iyang ina.
daiman po ini nasusuhay. Our devotion to Mary and to Jesus are always connected intimately. Ngunyan, ano po ang pangapudan? Ang pagdebosyon po, kay puhan nagbubunga. All devotions must lead to the Eucharist, and from the Eucharist, lead to conversion. Kulang po ang pagdebosyon kung mayo man bunga sa buhay. Pag nagdidebosyon, kaipuhan natatabangan kitang magtalubo, dangan magpatalubo man kan kapwa. Bako lang para sa sadiri, kundi nagsusupay pasiring sa kapwa. Kaya, ang deboto po kan Sacred Heart, kaipuhan nagiging kaagid ni Kristo na ang puso yaon sa luwas. Nagluluwas man ang puso para sa kapwa. Ang deboto kan Sagrado Corazon, mabuot, mapagpatawad, masinabot, pasensyoso sa kapwa. Kung buro Biyernes na nagpapamibi sa Sagrado Corazon, dapat nahihiling nakaagid siya kan Sagrado Corazon. Dangan, kung deboto kan ina nindanay na pagtabang, kaipuhan, matinabang man sa kapwa, kita na danay na tinatabangan ni ina, nakakanood na magmangno kan kapwang nangangaipo, bakong nagbubulag-bulagan sa kapwang yaon sa kapalibutan, na naghahagad kan sa tuyang tabang. Ang nag-ako kan tabang ni ina, matinabang man sa kapwa. Mga tugang, mayo kitang ibang dinudumanan, kundi si Jesus asin si Maria, ining mag-ina, harani sa satuyang puso. And we who have been loved and helped by them are now being called to be their living presence in the world. Na kita maging presensya ninda sa orual daw sa kinakban. Dahil ang kinakban, pano po nin mga tawong nagmamawot kan pagkaherak nin Diyos asin tabang ni Maria. Ipamibi ta, nalugod kita ang maging presensya ni Jesus. Presensya kan puso ni Maria. To become to the world the heart of Jesus and the heart of Mary. Tindog po kita, asin ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamahal, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangan na si Jesucristo, bugong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asina nilaman, huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asina ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiaw sa God sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tukan Ama, asin mamuraway na mamalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kaharian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtarang sa paagi kan mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa Ama nin pagkaherak, asin sa Dios kan gabus na karangahan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayukan simbahan, padagos na maghanap kan mga miyembros na nalalagalag sa dalanin buhay asin mag-alok sa inda na makinabang sa nagsusupay na pagkaherak kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang mga namamahala kan gobyerno, daing untok na maghigos para sa katanosan asin katiwasayan kan banwaan na ipinagkatiwala sa inda, urog na kan mga dukha asin inaapi. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga miyembros kan sa tuyang pamilya na mabuhay sa tunay na pagkaminuot-muutan asin pagkasinarabot sa botal, huli kan pagdibosyon sa banal na puso ni Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga nagsasakit, huli kan mga kagabatan ng buhay, magdayupot sa puso ni Jesus asin magharok ni kaginhawaan sa burabod ning karangahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sa kapahingaluan na daing kasagkoran sa langit no nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na mamumuton, patawadaan sa mong mga kasalan, asin warasan ng mga bendisyon na daimi pinapangahasan na hagadon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Inidulot niya mo ang narakasin at tirapan. Maning magsintas nin buhay na mayong sa Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamahan. Ako on man lugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aral, para man sa paginabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, hilingaan mga dulot sa daimasabing pagkamuot, kan puso kan namumutan mong aki. Tanganing an sa mong dinudulot, maging para sa imo, inakong atang, asin kabayadan, kan sa mong mga kasalan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas nina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. naninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangalas na pagkamuot, mantang nakabitay sa krus, dinusay niya ang sadiri man sana para sa mo. Asin nagbulos ang dugo, asin tubig, hali sa hirog na linugadan, na naging burabod nin mga sakramento kan simbahan. Tanganing nabihag kan bukas na puso kan paraligtas, ang gabos padagos na maugmang magsakdo sa mga burabod nin kaligtasan. Kaya, kaiba kan gabos na santo sa sing angeles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, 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 banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panookan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu,
tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatog. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, han sa mong Obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ina nin danay na pagtabang. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ng ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa nguya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasalang sa nguya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, tawi kami din katuninungan. Uya si Yesu Kristo, aki nin Diyos, aki ni Maria. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikaw magdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikan tinapay imbuhan ang sakramento itinusan sa pagpapanangkan sa imong simbahan. Tandakan hawak ng tinapay sinarayaman inako man sa imong hawak kasindulong sa pagkirumdum ka sa imong kaligtasan asin ang kapahayan kung sa imong Mamibi kita, kagurangnan, ang sakramento nin pagkamuot, nagpalaad sa mo sa banal na kaugmahan, nahuli ka ini, kaming danay na madagka kan sa imong aki, makanood na magpahayag sa iya man sana sa kapwa.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awitan ta an ina ni Jesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, in spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculus, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o via, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mahal na puso ni Jesus, asin urog kalinig na puso ni Maria, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa buhay na pagdebosyon. Salamat sa Diyos.